Hai guys, kembali lagi nih di channel saya ya. Kali ini saya akan memberikan obat batuk herbal ya guys. Ini dia contohnya. Ini bunga belimbing wulu ya. Ini sangat bagus untuk obat batuk. Terus sesak napas, tenggorokan sakit. Dengan ini sangat bagus ya. Ini sudah digunakan oleh orang sini turun temurun, dan saya tahunya dari mulut ke mulut. Saya juga pernah mencoba itu. Waktu itu saya batuk parah ya guys, dahaknya kental kuning, minum rebusan bunga belimbing wulu ini, atau sering dikenal belimbing sayur, dan memang manfaatnya terasa ya. Bagi kalian yang nggak suka minum obat-obat kimia, bisa dicoba dengan konsumsi meminum air rebusan dari bunga belimbing wulu ini ya guys. Oh ya, jangan lupa like dan subscribe-nya ya, supaya saya bisa membuat tips-tips selanjutnya. Nih, ini contoh bunganya ya guys. Tuh. Ini direbus dengan 2 gelas air, bisa 1 gelas atau 2 gelas. Airnya nanti keunguan ya guys. Saya akan coba untuk ambil dan rebus ya. Oke, saksikan terus videonya. Ya guys, kita ambil secukupnya. Kita ambil secukupnya ya guys. Nih, buat direbus. Ini sangat ampuh ya buat obat batuk dan sesak napas. Nih, contoh buah belimbing wulu. Ya guys, setelah sekitar 10 menit kita matikan ya apinya. Ya, jadi kita ketuang ke dalam gelas ya. Warnanya cantik banget ya guys. Nih. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Kita akan minum nih.